êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, čăm rơ̆ng hlŏng lar. Snăn, alum kâo kơ găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đĭng hmư̆ sang đŭng asăp lŏ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê ah, êpul ah, msĕ snăn. Snăn, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei ala dap kngư čư̆ čhiăng drei. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk thŭn 1975 hlŏng truh kơ hruê mlam anei, si ngă, snăn, tui si kâo ƀuh, tui si kâo thâo, ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Si ngă, thŭn 1975, êlâo hĭn kơ anăn kâo ƀuh. Anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei, ti krah ƀuôn Dhă Prŏng, hdĭp mơak mñai snăk. Snăn si ngă, snăn, hdĭp anak Đêga čư̆ čhiăng ƀơ̆ng êmô, ƀơ̆ng kbao, leh anăn hdĭp bŏ hŏng klei mơak mñai, êsei huă djam ƀơ̆ng, êbeh dlai, ŭn ti gŭ mnŭ ti dlông, êmô kbao bê, snăn ti krah ƀuôn Dhă Prŏng ñu mơak snăk. Ƀiădah leh truh thŭn 1975, hruê 10 mlan 3 thŭn 75, snăn knŭk kna klin nao blah ti ala dap kngư čư̆ čhiăng rŭng yơh. Anak Đêga čư̆ čhiăng mđăo mgô brei nao hma tập đoàn tập thể mă mnuih, čăm mnuih, biêng mnuih, amâo mdê ôh msĕ si hruê anei. Snăn, jih jang klei si ngă, snăn kâo ƀuh krah ƀuôn Dhă Prŏng kâo ênguôt snăk. Snăn si klei anăn, snăn ñu tui duah. Hlei pô msĕ si kahan yang ƀuôn drei, ñu pia msĕ si Fulro, Yuăn lač. Anăn hlei pô jing Y-Bač Êban. Ñu mă čăm mă biêng ƀuôn sang lu snăk. Đa đa đuĕ hlăm bhĭt dliê, đa đa djiê, ñu bi mdjiê, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn. Rŭng răng mơai, ênguôt hnĭng mơai. Ƀuôn sang mă nao hma tập đoàn tập thể, leh anăn kpin êa anam năng yŭ ƀuôn Dhă Prŏng. Si ngă, anăn Đêga drei lač, hing kơ yang ang kơ čư̆ thư̆ thư̆ rơman ƀâo brŭ êbŭng anăn kpin êa mă bli. Đăp êa, êa đĭ truh ti knang, msei smăng. Leh anam năng kpin êa anam năng bi rai jih. Ana ktơ̆ng jah druôm čuh jih. Ênguôt snăk kơ mnuih êpul ah. Snăn jih jang klei si ngă, ƀuôn sang ư êpa bi kƀrôč, amâo mâo si huă ñu ƀơ̆ng ôh. Ênuk anăn Yuăn amâo mâo mă lăn ôh, lăn dôk kơ drei. Ƀiădah knar hŏng mă lăn hruê anei mơh. Snăn mâo mdiê dưm ti krah ƀuôn, anăn ñu pia dŏ msĕ si anôk kho mdiê tập đoàn, dưm krah ƀuôn. Leh jih mă boh mdiê, snăn ba hŏng êdeh, dŏ Rin 47 Trung Quốc, ba nao pha msĕ si ƀuôn Prŏng, ƀuôn Mă Thuột hruê anei. Ti êlan, dŏ msĕ si Phan Bội Châu, hŏng Lê Hồng Phong. Tinăn kho mdiê, anôk sang Phật tinăn. Găp êpul. Sang Phật ênuk ngụy tinăn, jing jing lăk jao, ñu čih tinăn. Snăn ba tinăn. Ƀuôn sang amâo mâo si huă, ƀuôn sang amâo mâo djam ƀơ̆ng ôh. Mă brei bruă kơ knŭk kna klin mung mang. Ư êpa knap mñai snăk ưn. Msĕ snăn. Snăn kâo ƀuh ti anăp ală kâo. Ƀuôn sang, yang ƀuôn, ƀơ̆ng hbei, jih hbei, ƀơ̆ng mtei, jih mtei. Hma pô, pưk pô bhĭt jih, nao hma tập đoàn, pưk tập đoàn, nao lu mnuih, amâo mâo brei nao sa čô dua čô. Nao hma, dơ̆ng mơ̆ng 10 čô phŭt dlông. Snăn ñu lač tơdah ih nao sa čô dua čô, ih nao ba asei kơ phung kahan yang ƀuôn hlăm dliê, phung Fulro, Yuăn klin lač, găp êpul. Msĕ snăn, si ngă nao 10 čô, 20 čô, sa čô amâo hưn ôh, sa čô, sa čô amâo hưn, hlăm ênoh 10 čô, jih jang sa čô ăt hưn mơh. Snăn ñu lač, anăn ñu brei nao. Ƀiădah si ngă jing, knhal tuč, ƀơ̆ng êning, ƀơ̆ng hbei, jih hbei, ƀơ̆ng êning, jih êning. Huă êsei hŏng hbei, snăn sa gŏ êsei, êma năm kjuh čô, msĕ si gŏ sang kâo hmei êngŭm, amĭ ama kâo, knă sa ƀŭt braih, leh mjai hŏng hbei blang kơ mnuih êpul. Amâo thâo huă ôh. Ƀô̆ mta bŏk jih, đĭ čư̆ êmăn snăk ưn êbat hiu, yua ngă ƀơ̆ng hbei, hbei ngă. Ƀơ̆ng mtei, mtei ngă. Snăn knap snăk sưn ênuk knŭk kna Yuăn klin rŭng ba hlŏng truh hruê mlan anei. Bi kgŭ tinăn si ngă, snăn truh kơ msĕ si thŭn 1995. Snăn klei kơ nao tập đoàn tập thể ñu dơ̆ng mdei yơh. Ƀiădah si ngă, truh thŭn anăn, snăn Yuăn klin dơ̆ng nao mă lăn yơh. Đa đa mă êlâo kơ anăn, đa đa mă êdei kơ anăn. Mă jih jang yơh. Msĕ snăn, amâo lŏ mâo lăn ôh. Msĕ si ti ƀuôn Thă Prŏng, dơ̆ng mơ̆ng Êa Kmur đŭt, hlŏng ti Êa Kmur. Dŏ, knông hŏng ƀuôn Thă, knông hŏng ƀuôn Grư, knông hŏng ƀuôn Sŭt Hluôt, ƀuôn Sŭt Mđưng, ƀuôn Čuôr Knia, Yuăn mă jih yơh. Yuăn lač hlue anoh êa. Msĕ snăn, lăn ƀuôn Thă Prŏng mă jih. Snăn amâo mâo lŏ mâo dôk ngă ôh. Snăn jih jang klei anăn si ngă. Hdĭp knap snăk ưn, amâo mâo klei lŏ hdĭp ôh. Snăn jih jang klei knap mơ̆n hlŏng truh kơ hruê mlan anei. Yuăn ngă jhat ƀai. Snăn hruê anei si ngă, lăn jih kơ Yuăn, ala jih kơ Yuăn, anôk buh pla jih kơ Yuăn leh. Knŏng klei đăo đuč, si drei ƀuh, ơ găp djuê pul. Snăn kâo ƀuh, diih ƀuh, jih jang drei ƀuh. Klei đăo drei, si ngă, truh hruê Yuăn klin nao mă, truh hruê Yuăn klin nao iêu, nao čăm, nao biêng, msĕ si ti krah ƀuôn Čuôr Knia, sang Y Krêč Ƀuôn Yă, xã Ia Bar, huyện Buôn Đôn, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Anăn drei ƀuh amâo mâo klei êngiê. Sang Y Cung Niê, ƀuôn Sŭt Mđưng, xã Cư Suê, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Leh anăn sang Y Nguyệt ƀuôn Krông, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Leh truh kơ msĕ si ƀuôn Tăng Jŭ, hlei ayŏng anăn. Ăt msĕ mơh. Leh truh kơ msĕ si ƀuôn Drei Sĭ, hlŏng kơ ƀuôn Puăn, hlŏng kơ msĕ si Phú Yên truh kơ Nai Blang, leh hlŏng kơ Gia Lai. Anăn jing plei Hruê Dơ̆ng, plei Tai Pir, plei msĕ si Hra, xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Amâo mâo klei êngiê ôh, amâo mâo mdê hŏng ênuk đưm ôh. Snăn jih jang klei anăn ênguôt snăk. Snăn phŭn dô lăn ala êa juh ñu amâo mă ôh, ƀiădah ñu brei nao tập đoàn tập thể, amâo mâo asei hoa ñu ƀơ̆ng ôh. Bi hruê anei, snăn lăn ala ñu mă, klei đăo amâo mâo klei êngiê ôh, snăn ênguôt snăk hdĭp. Amâo mâo thâo lŏ hdĭp, amâo thâo lŏ mjing, anăn yơh anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Si ngă, bi klah, bi klap. Êmô, êlan điâo kbao êlan hnuă. Si ngă, anak Đêga čư̆ čhiăng drei hdĭp amâo lŏ thâo hdĭp hŏng knŭk kna klin ôh. Ih dlăng yơh. Djuê ana klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai. Snăn digơ̆ msĕ si đuĕ mbăng hdĭp lu snăk hruê anei. Ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ hriê kơ lu. Ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ hriê kơ êngŭm. Kyua ya ngă, lăn ala jih leh. Anôk buh pla jih leh. Lăn dliê jih leh. Amâo lŏ mâo klei čang hmăng, amâo lŏ mâo klei msĕ si trei mđao. Snăn đuĕ yơh găp anei jơpul ah. Snăn klei Yuăn ñu lač, nhà văn Nam Cao lač, như chim mất tổ dao giặt bay. Ih ƀuh yơh. Hruh anôk ñu pia tổ ấm gia đình ih, ñu tan nát leh. Klei hdĭp ih amâo lŏ mâo ôh. Ƀiădah knŏng jăk wĕ ih hdĭp, ih kkuh mpŭ kơ Aê Diê, kăn lŏ mâo rei, kăn lŏ mâo, kăn lŏ brei rei. Msĕ si kâo lač knuih. Ti anôk, ti ƀuôn Čuôr Knia, ti ƀuôn Sŭt Mđưng, ti ƀuôn Kŏ Mleo, ti plei Jrai lač plei Hruê Dơ̆ng, ti plei hruê nao mă mnuih hruê mbruê. Gơ̆ wĭt leh năm ha, 8 thŭn lŏ nao mă mbruê. Msĕ snăn. Hruê anei wĭt hĕ, mang hĕ ka thâo. Leh truh msĕ si ti plei Hra, xã Ia Hla, Čư̆ Pưh, Gia Lai. Mă čăm, mă biêng, mă ngă jhat. Msĕ snăn. Ya ngă, amâo brei kkuh mpŭ kơ Aê Diê ôh. Bi phŭn dô si ngă ñu lač kơ digơ̆. Tin Lành Đêga, đăo kơ aê khua Sơrkơk ñu lač. Bi hruê anei Sơrkơk djiê leh, kơ lŏ đăo leh. Luč leh. Ñu lŏ dơ̆ng dưm dơ̆ng mơh. Si ngă ñu lač. Tin Lành ly khai độc lập ñu lač, ih ƀuh yơh. Amâo mâo mdei ôh. Snăn jih jang klei anăn, anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei dôk hdĭp hŏng knŭk kna Yuăn klin, amâo lŏ thâo hdĭp ôh. Dôk mda, amâo thâo lŏ mda. Ênguôt snăk ưn, klei hdĭp drei, klei mda drei jih Yuăn klin mă jih leh. Snăn yơh ƀuôn sang drei hruê anei, amâo thâo lŏ bĭt anôk hdĭp, amâo thâo bĭt anôk knang. Snăn băng kơ aduôn aê ti ala čar Thái Lan. Msĕ snăn. Čiăng kơ arăng mkra brei. Msĕ si anôk amĭ Dơr La, ama Dơr Sôk, anôk buh pla, anôk lăn aduôn knuê aê đưm, čiăng arăng ba wĭt brei ơ găp djuê êpul. Msĕ snăn. Ƀiădah drei akâo nao, akâo nao, akâo nao, msĕ si mniê djiê ung iêu mtao phat kđi ñu. Si ngă, nao tal sa, mtao amâo nao ôh, mtao amâo hmao ôh, lu bruă arăng mtao, arăng amâo čiăng hmư̆ ôh. Ƀiădah si ngă mniê djiê ung ñu ngăn ngại mơh, amâo mâo ôh, ñu nao tal dua. Mtao dôk đón tiếp khách, ñu nao mơh, mtao dôk huă ñu nao mơh, mtao dôk pĭt ñu nao mơh, mtao nao hma ñu nao mơh, nao duah mah hma. Snăn si mô̆ mtao lač kơ mtao, êmăn đei yơh mniê djiê ung anei. Ti mmông ih bi leh kđi ñu, snăn jing mô̆ ñu lač kơ ung ñu, snăn mơh drei hruê anei. Akâo jih jang phung drei sa ai mđrăm mbĭt. Dlăng lăng kơ klei Yuăn plah mă lăn ala êa juh, dlăng kơ klei Yuăn ngă jhat ƀai. Mluk khă kơ lu, mgu mgu khă kơ êngŭm. Snăn yơh, drei srăng dưi hŏng Yuăn klin, ơ găp djuê êpul. Msĕ snăn, ƀiădah jih jang drei sa ai mđrăm mbĭt, drei srăng dưi. Tơdah drei ngă êmô lăn điâo kbao lăn hnuă amâo srăng dưi ôh. Drei ƀuh msĕ si sa klŏ kơ dơh, êlŭng đăk amâo dưi ôh, êđăk sa sa dưi yơh, snăn mơh drei. Jih jang drei sa, snăn drei srăng dưi hŏng roh drei phung Yuăn klin, tŭ juă plah mă lăn ala êa juh drei, ơ găp djuê êpul, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, lŏ mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Đêm Răng News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang trŏ. Ênuk ênang.